Tá breis agus 160,000 duine fostaithe i dtionscal na tógála in Éirinn. Is iad a bhíonns ag tóigeáil, ag athchóiriú agus ag athshamhlú ár dúiche agus ár mbailte. Seod iad a gcuid scéalta. Is é an chéad uair riamh a rinne mé jab chomh mór leis seo. You're cutting out all wet trades. You're cutting out your bricklayers, your blocklayers, your cavity insulation, your plaster on the inside walls. Program-wise, it's completely different. Má tá leaid ag seasamh thart, siad ag cosaint airgid ort, caithfidh siad a bheith saor thú i lá pá ag deireadh an lae. The technology, the products and the know-how is out there. People's expectations are a lot higher as well, and they should be.